Mayornan, nos prinsesa i nos héroenan, felis atardi. Danki pa aseptá e invitashon pa ta akinan awe tardi presente. Asina nos inisiá e Reina Prens ku Pancho Banda Riba Hubenil ku ta trobe ta algu nobo ku nos a bin kuné pa e barionan di pariba i Kòrsou en general. Manera bo san sa ku nos ta tres organisashon ku a uni pa trese kambionan den nos fiestanan kultural, karnaval i e otronan. I e tres organisashonnan ta Sentro di Bario Montaña, MOC i tambe Kerk. Loke ku nos kier a trese ta kaminda nos e union. E union ku mester tin den pueblo di Kòrsou ku te awor aki si nos mira tur lokualnan ku ta pasando e union no tei. Enton nos kier a kuminsá asina ki ba mustra ku kaminda e tres organisashonnan aki a uni pa asina trese e kambio, e kambio ku mester tin den Kòrsou en general asina nos karnaval i tur demas kosnan por bai dilanti. Kaminda tin union. Nos tur ta sigui krese. Mi kier a pidi diskulpa pa nos, si nos mira bon falta dos pres ku Pancho mas i tambe nos tin falta tres reina mas. E grip rende sa ku e ta kasa ku bo sin pidi bo. Mi tambe tin tres siman den dje awe kon ke sea mi mester a lanta para riba pia i asina pa nos duna inisio na nos elekshon Reina Karnaval Banda Riba. Mi kier a pidi un aplauso pa nos reinanan, nos prinsesanan. Aki rato mi ta pasa e parti. Un aplauso mas duro, shunan. Nan tin ku sinti ku nan ta e prinsesanan. Mi kier a pasa e parti na Poppy, Martina, Bernadina i mi no sa kuantu mas kaminda e ta bay papia tokante di e sentro di bario Montaña ku a nos huntu a join anto pa ki meta. Prensa tambe bon tardi. Pa mi ta un placer na nomber di Centro di Bario Montaña cu nos a uni cu e dos otro organisacionnan pa forma Reina Prens cu Pancho tanto grandi como hubenil. Nos a cuminsa aña pasa manera boso sa y si nos mira e record cu nos ta tin aña pasa anto esey a buta nos ban haci esun Reina Hubenil tambe posibel. Union ta haci forsa, esey mi por bisa. Anto si den union bo por logra hopi y ta un cos cu bo ta kere den dje, haci'e. Pasobra union ta un cos cu hopi bia nos no ta para ketu, pero sin union tin hopi cos ta keda na mitar. Anto ora bo tin union, bo a uni tur cos huntu, tur hende ta riba mesun meta, tur hende ta riba mes un caminda, esey ta buta cu bo ta logra mas di loke cu bo mes no ta kere. Anto nos di Centro Bario Montaña ta para na kere den hoben, mucha y adulto. Anto esei a pone ku nos tambe a uni forsa pa ban hasi Karnaval Banda Riba posibel. Manera el a bisa ku e aña pasá nos ta tin e inisio kaminda nos ta tin Reina Prens ku Pancho Banda Riba grandi kaminda nos a representá e barionan di Banda Riba i tambe Kòrsou en general nos a representá Banda riba dignamente den Karnaval di Kòrsou Grandi i tambe preparando pa e Mid-Year Summer Parade ku e tres organisashonnan aki huntu ku pueblo di Kòrsou ta bin hinka skouder pa asina nos tin un di laga nos bisa un karnaval mas ku ta esun di Mid-Year kaminda nos prinsesanan tambe ta bin representá nos den e Mid-Year Summer Parade ku ta bai tin. Ke men di tur lokual ku nos hasi ta pa engrandesé Karnaval di Kòrsou, pasobra nan ta bai partisipá na Karnaval di Kòrsou i tambe na e Mid Summer Year Parade ku ta bai ta desde ki mi ta bisa bosan ki fecha. Mi kier a pasa mesora, pero promé ku mi pasa mi ta kier a yama. Di kurason danki na tur mayor, na tur entrenador ku a konfia den e tres organisashon aki pa laga nan yunan partisipá. den e Reina Prins ku Pancho banda riba. Manera mas bisa tur hende, pasobra mi a manda un app pa tur hende, ta e mayornan su reinanan, pa no, pa nos reinanan, nos prinsesanan, pero pa e mayornan e ta mas. P'esei kada hoben ku bin partisipá na e elekshon aki, nos ta trata nan komo tal. Anto bo sa mes por a mira kon nos a kuminsá trata nan, manera un prinsesa. Nan tur a yega den nan limousin paso nan bal mas ku esei. Komo sa haña nan? Bo sa haña e rekorido? Dushi? Ah, ok. Un aplauso pa boso mes. Kementa nos embahadornan di karnaval, nos embahadornan di banda ariba, keme nos tin ku trata nan komo tal. Anto kada mayor, kada entrenador ku hinka nan konfiansa den e tres organisashonnan aki su man, Nos lo sa di duna balor na e konfiansa ku boso a duna nos. Mi ta pasa palabra pa esun ku ta na kabes di e organisashon pa Reina Hubenil Banda Riba, ke men mayoria kos over di elekshon, ke tur eseinan ta e ta bai over di dje. Mi ta pasa palabra pa kina mi no ta bisa ku ta mi yu, pero na Shaheidi Aniceta. Hende ku a kere den nos organisashon. Prome bia nos ta bai organisá despues di grandi, na 2013 nos a organisá hubenil. Prome bia banda riba lo konosé nan Reina Hubenil. Anto ami ta masha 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 kontentu mes. Ku e akohida ku nos a haña. Pa promé bia ku nos a organisá, nos a haña nos ku ocho reina i tres duo prins ku pancho. Dus esei mi ta hopi kontentu kuné. Tambe mi por bisa ku nos elekshon lo tuma lugá dia sinku di febrüari. Dus nos ta spera ku tur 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 hende lo bin apoyá nos prinsesanan kada uno. Pasobra mi sa ku nan lo hasi nan bèst, si tòg? Pa nos tin un elekshon tur afó e dia aki. Nos tema lo ta Princesses and Superheroes. Manera mi tata a bisa kaba, nos lo trata nan komo asina i kada un a skohe nan prinses. Mi ta kere aki ratu ora ku nan bai bisa nan nòmber. I ora ku nan skohe number, nan lo bisa kua prinses nan a skohe. Nan tur lo bai a skohe nan prinses i nan superheroesnan, anto nan lo bisa nan esei un bes aki. Nos ta bai tambe e ora i mesora pa nan bai saka nan number i di un manera manera Elmo si so sa hasi, semper nos ta pone un tiki extra, nos ta hasi kon tiki mas dushi. Nos tin un manera otro awe trobe pa nan skohe nan number. Bosan por a tuma nota tambe. Nos tuma nota dje coronanan riba mesa kira bosan bo wak nan dje seca. Esaki lo bay ta e coronanan dje embahadornan hubenil. Nan a di cu nos no ta gusta haci coy mas, pero nan merece esaki y mas. Esnan cu ta aki riba ta di hubenil. Bo a mira un par di Corona, m'a bini un par di reina di carnaval grandi meti aki den. Aki ratu publico por wak nan dje no mishi wak nan dje seca nos nos eigenlijk nos set up tabata pafó pero shownan bo sa mes a mira e weer nos mester a cambia tur cos y nos a bin staciona aki den nan caminda tambe gezellig pero nos por nos por haci tur cos caminda awaceru no ta cansa nos. Su number ta? Su number ta number cuater. Number completo. Zero su cabeza. Bon tardi tur hende presente, mi nomber ta Ursheka Pinedo y mi tin 12 aña di edad. Ki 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 cosa? Bo number y bo Bo princesa. Bo princesa. Anto y mi princesa ta Cinderella. Ku ta? Pero bo sa ta tap'é. Sa tapa su kabei. Oké, sí. El a e number ocho. Number ocho. Mike? Wak dilanti promé. Bon tardi, mi nomber ta Ribelin Eugenia. Mi princesa ta Prinses Bella y mi tin un mensahe pa boso. Den corant mi a les'é, na radio mi a scuch'é, via television mi a mir'é y pa awe mi tambe por forma parti di dje. Sí, e fiesta pa grandi y chikí caminda nos tur por divertí. Ami Ribelin Eugenio di nuebe aña bayendo Sint Joris ta suplica pa bini carnaval cu un pensamentu limpi y bunita, mescos cu e princesa cu mi ta representa cual ta Bella. Danki! Ay, El a e number tres. Responsabilidad, para pa saca portret. No, esaki si ta un suelto. Sí, no, ta su. Sí. Para nechi. Sí, al Mike aki, introducí bo mes pa tur hende sa ken bo ta. Bon diga bisa bo nomber bo fam. Bo nomber, bo bo kosnan, bo prinses. Nomber, fam, prinses. Ai. E ta hopi emocioná. Sí, bo nomber Sí, bo fam. nomber, bo Bo fam ku bo edad, kla. Bon tardi publico publico presente, mi nomber ta Irunay Bernardina, mi tin ocho aña, mi ta bai Sint Antonius College. Bo prinses ta? Ah, Sneeuwwitje. Anto bo number ta? Tres. Den cabes. No, but no, but saya, aya. Esaki. Bai, habia pareu pa nos laat wak e number. Yombio. Bekombio. Sa wak e number? Aha, eso sea. Ademais que aqui você não partia. Essa que é Você pra não sabe atrás. Nunca você andou sua cabeça de jeito. Você não tem parte. Ademais que aqui, você não partia. Sim? Dame mais. Só que mais. Ah, bom, dá mais. Aan de kant, alstublieft. Chalakano. Deixa eu falar mais. Vai bastropa. Não te guarda mesmo. Se fosse. Mostrou uma apresentação então. No, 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 tranquilo. Vaya. Hey, Pirates, Pirates! Bo mira e prinsesanan kaba? Sí, bo mira nan. Sa ku nan bida ta den peliger? Kiko, awa nos tin ku bai salba nan. Bai, Sherique! Kasha mi gusta. Huntu nos pa Wolverine i I Iron Man. Dia dia sinku di februari den Because Entertainment Center. Ke, ke, keda pendiente, paso tur e prinsesanan lo ta protehá. Cámara. Cámara. Aha. Ajá, tem. Yes. Bom, aí, Bon tardi tante ku tionan, mi yama Eugenie Florentina, mi tin nuebe aña, anto mi ta representá Sweet Party Kids. Ki ki cosa bo ten? Ki Prinses. Ki prinses? Bo nomber ku prinses. Mi prinses ta Rapunzel. Bo number? Sinku. Bo no tin sinta shora no. Lisensa. Rosé ke la reina. Aha. Sa ken numa? Numero uno. Fernanda Rosé. Number uno. Florela hala e rosé mimi aki numero uno. Bon tardi tur hende presente. Mi nomber ta Sherwin Ashley Pieter. Mi tin dies aña di edat i mi ta bayendo e dushi skol Colegio San Domingo. Mi prinses yama Prinses Aurora. Mi number? Mi number ta number uno. Yes. No? A ver, nos ta pone number pa Queen Shayna Florentina. De? Mira. Sí, también por. Sí. Sí, abo ta reino di MOC. MOC. Abo su dedo. No, e no viejo ainda. No, no. Ay no, yo. Number seis. Queen Shayna Florentina number seis. Pone. Um, Zaineli Armandredi. Sí. Y Shaira Martina ta pone number pa Zaineli Armandredi. Ah, ma lubida di bisa ku e prinses di Queen Shayna Florentina tabata Merida. Prinses Merida. Zaineli Armandredi number shete. E ta prinses Elsa. Y e ultimo? Y e ultimo ta Queen Shayne Lawrence, prinses Diana. Doce da. Mester un ensayo ahí. Da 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 da. Gran sorpresa. E ta number dos. Dus Queen Shayne Lawrence, number dos. Diana. Diana. Anto. Nos a pidi nos prins ku Pancho dos. Batman ku Superman. Nan ta number tres. I nos lastu ta Jason Martina ku Kevin Sofia, Hulk ku Spiderman. Hulk. Ancho ta ken tu? I nan ta number uno. Esaki tabata. Riba montaña, mi kier a yama boso tur presente danki. Bon ora di caminda y nos ta wara boso dia sinku di februari Because Entertainment Center pa nos prome Reina Prins cu Pancho Juvenil Banda Riba. Horario pa ser pa shei di ora. Orario. E orario di nos elekshon lo ta tres or pa shete or na Because Entertainment Center dia sinku di febrüari. Pregunta? Entrada ta 20 florin. Boso por haña karchi serka e partisipantenan mes na Bibib na Bibib 24 uur. Einan boso por haña karchi. Pasa palabra bek pa Juni Aniceta. Ta tin mas pregunta? Mi kier a yama personalmente danki na kada un di e miembronan di prensa ku a asistí. Mi ke bisa bosan tur spera hopi mas di e organisashon aki pasobra nos tin plannan grandi pa futuro. Nos ta kuminsá ku e aiki kaminda nos ta bai tin e karnaval grandi kaminda bo por mira tur e embahadornan ku sali Reina, Prens ku Pancho banda riba, grandi i hubenil, bo por mira nan bek den Karnaval di Kòrsou grandi, anto tambe bo ta bin mira nan den nos Mid Year Summer Carnival Parade. Mi kier a gradisí tambe Fergie Awor, un hende muy especial ku a para hopi duru mi tras ora ku mi ta mira dianan ta bai anto nos mester a buska solushon. Ta Shurandy Pieternella, mi ke yama danki fe woki na dje pasobra mi por kuminsá bisa ku nos reinanan tin un puesto riba e karosa di Sweet Party Kids pa den nos karnaval di hubenil. Anto nos prens ku panchonan tambe ke men di aplauso. E ora ei no a keda mi nada mas di yama bosan tur, mayornan, entrenadornan, prensa, danki pa bosan presensia. Bosan por a keda, si bosan ke saka a potret apart di nos prinsesanan i i tambe nos nos superheroenan, bosan por hasiele. Si ta tin kos tambe ku nos por a kontestá, nos lo hasié bosan. Danki pa bosan presensia. Nos ta nèt na ora. Pasa felis tardi.